na maray. Ay, kumare, ano yung bag na bigat mo? Yung bag nga bigat mo, matapay dati ka maigit ti dalang nga nakatugaw. Ay na, apo kumare, kapag urayan itimalabto og na grasya kumare. Na. Apay Senator Urayan maray. Ay kay amumun ako mare no sino or urayek dagiti aglabas nga kandidato kumare bareng no dati ipaputput da kumare. Tani, dito'y kano barangay tayo tito 40 tatta kumare. Ay na, kumare. Kaya mo nga sawon maray, ila kong denta butong. Ay na, apo kumare. Ay na, apo kumare. Kung nagarod datay pagsasao kumare, kunin ang pera, iboto ang kursunada. Kung nadagarod kumare, ganun dadi, why not? Alaik ako mare. Ko di ba bawal ti agila ko ti boto mare. Ay na, apo kumare, kahana mga glako itiboto kumare. Ito dagarod di alaik kumare. Di mayat ang arod mare. No, Ay, kasday. Win ako mare, may mayat pa'y diti ag desisyon kumare, no sino iti ibotos kumare. Ay kas di mare? Kawan! Di kas la survey? Ang tikas na survey da ituyin ako mare, no sino iti butusan kumare. Tano sino iti mangted itata iti kwarta kumare. Ay na sigurado, itaga mo sa bato. Kurakot nga politiko dayta kumare. O di amo na yun. No sino iti saan nga butusan kumare. Ay na apo. Sawan, san mo nga rin nga botosan di mang ti kwarta? Ay ke, tumpak ganun kumare. Numero 1 ngahan ko nga butusan dayta kumare. Ay naapaw, tani, numapili dayta sigurado. Mare, itaga mo sa bato. Number 1 to nga kurakot dayta kumare. Ay naapo kumare. Singirnan to iti gobyerno. Amin nga nagastos na kumare. Dagiti may waras na titataw kumare. Paiso dayta ko naman Oh. mare. So nga, bawal nga talaga tagila ko ti boto. Ang kaagila ko ti boto. Ay na kumare. Ay naapo ka ang gumangayla ko ti botok kumare. Kano adatitid da? Ay kay alaik ako mare. Isupay nga pagbayad ko ti utang ko dayta kumare. Ay, kumare, sa bagay Kawan kumare. Amom kumare. Agpapadamo lang iti burig iti politiko dito ayan tayo kumare. O kita kaadwan kadag iti agtartaray itatanga kandidato kumare. Dagita manen dagiti team maray idi napalabas nga eleksyon kumare nga nagiwaras manen iti kwarta kumare. Agpapadamo lang nga kuradog dagita kumare. Iso nga no itid na tay kwarta ay kaalain tay kumare. Ay, kawan kumare. Ay, naguri ka man kumare. Ang pinyo dito pagpay-pay-pay mo. Nagan sa mo ti politiko ta nakasurat dita kumare. Ay, na mare, day tani tinakasurat. Ina, Imbes nga pesto ak dita inununaan na gawin ko mare. nyata. Makaado ako matatangal daw. Motos for sale. Natangin nyo pati boto nila kay ko. Sa garibo ka da boto? Iwan mare. Iwan na anak na gamit dita pagpesto kuma. Kita ka man lang yun.